Yo tout le monde, ici Shadow Gaming. Et on va commencer par jouer à un jeu qui va sûrement que je vais trouver dedans. On va jouer Simsimi. J'ai déjà parti une discussion avec, mais je pense pas que ça va être. Alors j'ai. En fait, ce qu'on va dire, on va commencer une nouvelle discussion. Salut. Salut. Ça a pas l'air d'aller. On va dire connais-tu Shadow Gaming? J'encule. Ok. Me lèche la bite. Me lèche la bite. Mettons, c'est melon et me lèche que jette.
un Internet. Melon l'a construit et me lèche la bite. Me lèche la bite. J'espère que vous avez compris. Oui, Melon l'achète et me lèche la bite. Cool. Alors, on va se laisser après le cool. Ok, bye. Et on va se reprendre à plus tard dans une journée. Alors c'est ça. Et ciao!